Kuchoka kopanga support zigawenga za ku Mozambique, kupanganso support South Africa wa atsamunda. Izi ndi zimodzi mwa zimene Dr Hastings Kamuzu Banda ankapangidwa accuse ndi president wa ku Mozambique, Samora Machel. Tiye tionere limodzi zifukwa zimene zinapangitsa udani pakati pa Kamuzu ndi Samora Machel wa ku Mozambique. Dziko la Mozambique linapanga gain independence mochedwerako kuyelekeza ndi dziko la Malawi. Mozambique inapanga gain independence mu chaka cha 1975 pa 25 June, pafupifupi zaka 11 after Malawi imene inatenga independence mu 1964. Mu nthawi imene Mozambique amalamulidwa ndi Portugal, Malawi amapanga benefit kwambiri nthawi imeneyo. Malawi anali wosauka ndipo makampani aku Portugal amene anali ku Mozambique amathandiza Malawi pomanga zinthu zosiyanasiyana ndi kumapanga invest mu zinthu zosiyanasiyana monga ulimi ndi zina zambiri. Boma la Mozambique la atsamunda limalolezanso Malawi kugwiritsa ntchito Nacala Corridor kupanga import ndi kupanganso export katundu, zimene zimapangitsa boma la Malawi kupanga save 30 to 50% ya ndalama. Azunguwa amalolanso antchito aku Malawi kudutsa mopanda zopinga kukagwira ntchito kuma mine aku South Africa. Mwachidule, pamene Mozambique anali mu ulamuliro wa atsamunda, Malawi amapanga benefit kwambiri. Ndi chaka cha 1975 pa 25 June, dziko la Mozambique linapeza independence ndipo anathamangitsa ma Portuguese aja. Pochoka, azunguwa anatenga nzeru zawo ndipo dziko la Mozambique linali mu mavuto. Pa chifukwa ichi, mu chaka cha 1977 nkhondo ya pachiweniweni kapena kuti civil war inayambika. Ku Mozambiki zinthu sizimaoneka bwino konse ayi, ndipo Malawi amene amapanga benefit kuchoka boma la atsamunda la ku Mozambiki anali pampanipani. Kuthamangitsidwa kwa Maputugizi kunasokoneza ma benefit amene Malawi amapeza. Dr. Banda ataona izi anayang'anira kuti njira ina imene angapangire import ndi kupanga export ndi iti, ndipo anaona kuti ya ku South Africa inali yoyenerera kuipanga explore. Vuto linali lakuti ku South Africa azungu anali anakali mu ulamuliro, zimene zinapangitsa Kamuzu kupanga zinthu zomwe azitsogoleri ena anaziona zoyipa ndi zozikonda. Kalelo azungu amafuna kulamulira Africa kwambiri, ndipo kwa kanthawi zinali choncho. Koma after maiko aku Africa anayamba kupanga fight kuti apenze ulamuliro wozilamulira okha. Mu dziko la South Africa chipani cha ANC chimalimbana ndi apartheid regime ndipo chimafunika support kuchoka kwa maiko ena a mu Africa. A Samora Machel aku Mozambiki anaonetseratu support popanga support ANC powalola kuti azikabisala ku Mozambiki pamene amalimbana ndi apartheid regime. Izi sizinasangalatse azungu aku South Africa, choncho iwo anayamba kupanga support zigawenga zimene zimalimbana ndi boma la Samora Machel. Zigawengazi zimatchedwa kuti Renamo. Tsopano mukakumbukira, Malawi wa Kamuzu anali atayamba kufuna chithandizo kuchoka ku South Africa kuti azitha kutumiza anthu ogwira ntchito ku Malawi kuti azikagwira ntchito m'ma mine aku South Africa, ndiponso kuti zinthu zizitha kudutsa ku South Africa kamapanga export ndi kupanganso import. Izi zinayika Kamuzu Banda pa mpanipani chifukwa Akamuzu amafuna azipanga support anthu awo. Pa chifukwa ichi Akamuzu anayamba kupanga support atsamunda a ku South Africa. Choncho Malawi anayamba kumasunga zigawenga za ku Mozambique za Renamo zimene zimapangidwa back ndi apartheid regime ya ku South Africa. Izi sizinasangalatse a Machel konse chifukwa Kamuzu amakana zonsenzi pamaso, zimene zinapangisa Machel kupanga zinthu zimene zinasintha mbiri. Akamuzu ndi atsamunda aku South Africa amagwirizana kwambiri. Malawi linali dziko lokhalo mu Africa limene linali ndi embassy ku Pretoria. Mwachidule, Akamuzu anali supporter wa apartheid regime. Izi amapanga kuti akwanitse kupanga support dziko lawo limene linali losauka kwambiri. Mayiko ambiri mu Africa anali against apartheid regime kupatula Malawi. Pachifukwa ichi, mu chaka cha 1986 ku Frontline Summit ku Angola, kumene kunali atsogoleri a mayiko osiyanasiyana, mayikowa anali Mozambique, Zimbabwe, Zambia, Botswana, Angola ndi Tanzania. A Samora Machel anabweretsa mfundo yoti pakufunika kuchitapo kanthu za Akamuzu chifukwa cha sapoti yawo pa zigawenga zimene zimavutisa mu dziko lawo la Mozambique. Izi zitafika kwa Kamuzu sizinamsangalatse konse ayi, ndipo anayika asilikali pa high alert chifukwa amaopa kuti anthuwa atha kuwalanda boma. Mu October 1996, a Samora Machel anali ndi meeting ina ya chinsinsi ku Zambia ndi president wa ku Zambia ndi wa ku Zimbabwe. Nkhani yake inali yomwe ija yakuti akufunika agwirizane kufinya Akamuzu Banda kuti asiye kupanga support Renamo. Meeting iyi inali kumudzi kuti atsamunda ku South Africa asaidziwe. Koma akubwerera kwawo, a Samora Machel anachita ngozi ya ndege pamene nthawi imati 21 minutes past 9 madzulo. Ndegeyi inakhota ma degree 37 pamene imadutsa ku Malawi ndi kulowa mu airspace ya ku South Africa. Izi zinapangitsa kuti ndegeyi ikaombe phiri la Mbuzini imene ili pa boda ya South Africa ndi Mozambique. Anthu 35 anataya moyo wawo kuphatikizapo a Samora Machel. Aukadaulo aku South Africa amati pilot ndi amene analakwitsa, koma boma la Mozambique limati South Africa inasokoneza signal kuti awaphe a Samora Machel. Zambiri zimakambidwa pa nkhani imeneyi. Ena nkumati a Dr. Banda anatenga nawo mbali pokupha a Samora Machel. Koma chilungamo ndi choti inde, Kamuzu ndi a Samora Machel sanali ma friends. Kamuzu amapanga zinthu zoti zithandize anthu ake posatengera kuti apanga chani. Mu mawu a Dr. Kamuzu Banda anati, "Ndi wolola kukhala pasi ndi kulankhulana ndi Satana Mdyerekezi as long as zitanthauze kuti anthu ake adya."